lan ka yili maa ni yaɣiri kuni maa ka dundɔŋ ŋɔ ni ka di kunna maa. Oi, a dabiɛm ŋɔ. N bi cham ka lari kuma m be duu. Ka a ti labi. An tiri zama. Chief Gonda. N tiha naa nya ka a lahi nyɛ chairman. N tiha kpamli bee title dibaayi ka a shiri. Di suɣili n deen bɔhimi nyɛ nyaŋ niriba pam tooi bɔri a filim pam. Nyama a kana ti lihi Dagbanli ti malila baɣa ka mali tima lana ka mali tindana ŋa nyɛla ka mali wula ka ti yɛri maa buɣulana niriba mi tooi lihiri Dagbanli films pam ka di nyɛla a tooi niŋdi zaŋ kpari a nahingbaŋ tooi kpari laa maa polo to ka n di bɔri ni n bɔhi a nya nya a mi ninvuɣu ŋuni bee wula ka a tooi niŋdi a ni tooi doli so shɛli n tooi niŋdi li ka n di bɔri ni n na wum To, eh, n tiɛha a yi lihi tindana buɣulana n tiɛha ma ŋun ʒiya ŋɔ a pun piligu a pun yɛn ni naa n-nyɛ n tiɛha ma m ma yili polo zahim tindaannim n-nyɛ ti hali ti ni na ʒi taha shɛli ŋɔ man ŋahi tuuli n na gbubi ka kpaɣiri tindaan zuɣu ŋɔ eh, man ŋahi tuuli n na gbubi li di zuɣu n yɛn ŋmaai sinii ti a tiri maa n ni bɔhi hali n ti bɔhi ba Wula ka tindan tumna wula ka buɣulan tumna n tiɛha bɛ yi tɔɣisi ka a lihi gba n tiɛha di piila buɣulan hali ti ka ti kpe tindan maa puuni to buɣulan mini tindana di kuli ka waligimsim ni taba din nyɛ shɛm maa di zuɣu di paya di nyɛla n tabi ni niŋ na ka n gba di yina yɛn niŋmi shee n bɔhi ninkura maa nya. Din lahi pahi nyɛla n nyɛ ka karachi za ti sani. To a mi wula karachi m-bala ka o za ti sani. Wa yɛlimaŋli Chief Gonda Naawuni zaŋla baŋsim maa n-ti sokam yaɣili yaɣili. Lala n-nyɛ li, sokam ni o yaɣili. N tiɛha. M bi ŋmari a noli. Naawuni ni nam ti shɛm maa di tuya ni ti baŋ. Di bahi bahindi ti kpɛri kpɛriti ba. Naawuni ni nam ti shɛm maa o nam ti mi ka sokam mali a ni tooi be sinii maa puuni yaɣa shɛli ka di niŋ viɛlim zaŋ ti sokam zaa n mi la. To n tiɛha karachi so a ni bɔhi o maa ŋun ŋuna n tiɛha ti ni ŋmaai filinsi ŋɔ zaa o bi yirina di puuni Naawuni zaŋla alikalimi baŋsim zaŋ ti o ka o yi tiɛhi salinli maa ŋun ka yɛn niŋ salinli yaa zɔri ka zɔra o mi saɣi ka di yaa bɛ ka bɛ ka ku zaŋ alikalimi ŋun chɛra n tiɛha tira ŋmaa sinii shɛli ka bolli ni gaashiya man daa lan salini salima ka o bɛ o sabiri la ti ni kula niŋ shɛli ti na kuli ʒi saha shɛli n tiɛha ŋun ka lan niŋ salini maa ni ka o sabiri la Ŋɔ masa n puhiya pam ka paɣi Naawuni ni sabi laara ku gbubi o viɛnyɛliŋga dama o yɛtɔɣa wuhiri ni kamaa o bi chaŋ shikuru to amaa dee nyin ka o zaŋ tabili o maŋa ka diri ti tuma maa daanfaani. Di zuɣu ti paɣiya pam. To a yuli boondila wula? Idrisu Nuhu. Welcome. Di paɣiya pam. Naawuni duhi maa bɔɣu so zaa ka pahi a baŋsim maa ka chaŋ ka ti. O yɛliya ni o bela waa. Waa ka o chani shikuru. Tampiŋ. A ni ŋuna di viɛla. Naawuni ni sabila. Naawuni ni chaɣ ti kpuɣi Dagbaŋ zuɣusaa. Ti zaaha ni niŋdi ŋɔ maa ka ti maŋmaŋ zuɣu. Ti bɔri ni bɛ baŋ ni kaman ti tudu bɔbigu ŋɔ na, ti gba zaa ni tooi niŋ binshɛɣu ka di yihi ti tudu bolibu ŋɔ na, ka di yihi di yuli. Di zuɣu ti paɣiya. N di yɛn tam ni tɔɣi shɛli n tiɛha ni kuli salimi n salima ka wula di yi tooi tam n ba kuriti zuɣu amaa din tamla ti mali muro ka ti booni o piku m yi ku sabi n yi ku chaŋ sakatiri maa sabi N tiɛha ninvuɣu so ŋun yɛn yaali tima ka n suhu paligi nyɛla ti booni o Sulejo. Yaa ŋuni nyɛ Zab Media. To. Ka o yi Zab Villa yi ba Zab. Ŋun ku yɛn yaali ka n suhu doya. Ti puhiri o gba pam. Naawuni kpaŋsim o tuma maa. Naawuni di gbarigu. Naawuni tim o ariziki maŋa ka o daa o tuma maa nɛma. N tooi tumdi li viɛnyɛliŋga ka ti tu dubɔbigu ŋɔ na ka ti di di daanfaani. M paɣiya. Naawuni di sabi. See you.